Noj qab nyob zoo rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg nej txhua txhua leej txhua txhua tus rau lub sij hawm tshiab no na. Hnub no ces kuj yog ib hnub kuv tuaj nrog kuv tus niam laus ywg tshuaj rau tob ntoo thiab ntshua kaus tob ntoo os. Nej ho caum caum kuv coj nej mus saib tob ntoo thiab ntshua kaus tob ntoo ua ke os. Tob ntoo mas loj kawg txij nkaus yus os. Loj twb pib ua txiv qaum na. Twb pib ua txiv qaum no, tawg paj zog pib txi na. Tob ntoo no cauj kawg na. Tob ntoo no ces tau ob hlis ntau ho. Nws tau peb hlis no xwb twb loj twb tawg paj zawv no thoob plaws teb. Zoo kawg nkaus na, nws tseem me aiv no tab sis nws twb tawg paj dawb vog ua nyuam txiv qaum zaws na. Ces hnub no tuaj muab cov nplooj nyob hauv tus kav no na, tuaj muab cov no ntshua, muab nws muaj ib co me aiv no ces muab cov no ntshua pov tseg li no yom, ces kom nws cov txiv qaum hauv no nws loj tau. Nws zoo li tsob tob ntoo ntawm no na, kuv muab thaij nej saib yom. Nws zoo, nws ua qe qaum no yom, nws ua qe qaum no tab sis mas nws pib txi no tab sis mas nws muaj cov no yom, cov no thaiv ntau ntau rau ntawd ces tau muab ntshua li no kom thiaj pom cov paj thiab thiaj pom cov txiv qaum os. Nws thiaj li loj tau tuaj na yom. Nws pib tawg paj nws muaj cov kaus no na, ces tau muab cov kaus no nws ntshua tawm thiab es tsob tob ntoo thiaj li tawg paj ncw thiab thiaj li txi ncw na. Txhob cia nws nyob ntau ntau rau hauv ces ua rau nws tawg paj tsis ncw thiab txi tsis ncw yom. Es tau tuaj muab ntshua no kom tawg paj ncw txi ncw na. Ua paj zaws, tawg paj zaws ces txi ncw lwm hnub es kuv mam rov qab tuaj yees rau nej saib os. Hnub es nws txi ncw na, twb pib tawg paj zaws. Nws loj li no xwb lauj, nws twb tawg paj txi txiv zaws na. Leej twg coj tob ntoo no los kuj ntsuab muab cov no ntshua pov tseg na. Thaum tsis tau ntshua ces nws zoo no, nws tuaj tuaj cov nplooj no yom, nws tuaj cov nplooj no ntau thaiv na yom, ces lawv tau muab ntshis no ces thiaj pom lub paj no, lub paj no. Ces muab ntshua no kom nws txhob thaiv no thiab thiaj li tawg paj ncw, thiaj li txi txiv ncw na. Muab ntshua li no kom tag pov tseg na yom. Txhob pub nws muaj rau no, muaj rau no ces ua rau nws tawg paj tsis ncw thiab txi txiv tsis ncw na. Peb ywg tshuaj rau kom nws txhob muaj phab nyaj na. Ib tug tua ces ib tug cab xaiv no. Kuv muab yees yees li ntawd rau nej saib xwb os. Ob peb hnub cov tob ntoo txi txiv li ncw no ces kuv mam rov qab muab yees yees rau nej saib dua cov phooj ywg. Es peb mam li sib ntsib rau lwm daim video dua na. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav caum caum kuv thiab os.